İnnel hamdalillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati amalina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Fe inne asdaqal hadisi kitabullah ve hayral hedin hedin Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesatuhâ ve kullu muhtesetin bid'a ve kullu bid'atin dalâle ve kullu dalâletin finnâr. Emmâ ba'd. Hamd alemlerin Rabbine salat ve selam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ve onun tahir güzide ashabının üzerine olsun. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, bugünkü hutbemizin konusu ataların taklitçiliği üzerine olacaktır. Bu hutbemde geçmişten günümüze atalarını batıl yolda takip edenleri ve onların içine düştüğü hataları sizlere aktararak sakındırmaya çalışacağım. Allah Subhanahu ve Teala beni bu amelimde muvaffak kılsın. Değerli kardeşlerim, aziz Müslümanlar, hiç şüphesiz ki cahiliye toplumunun dinlerinin en belirgin, en büyük kaidesi taklitçilikti kardeşlerim. Taklitçilik geçmişten günümüze kadar tüm toplumların arkasına sığınarak Allah'tan ve Resulünden gelen emir ve hükümleri reddetmelerine sebep olan bir haslettir, bir karakterdir, bir bahanedir ve bir iddiadır kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, aziz Müslümanlar, taklitçilik cahiliye toplumunun ve günümüz toplumlarının en belirgin özelliği olduğunu söyledik demin. O halde onlar batılda, şirkte, küfürde, masiyette ve kötülükte atalarını taklit eden bir topluluktu. Taklit, değerli kardeşlerim, herhangi bir şer'i hüccete, delile dayanmadan bir dini, bir geleneği, bir sözü, bir fikri savunmak ve onun uğrunda mücadele etmek ve onunla hayata yön vermektir. Taklit bu anlamda mezmumdur, yerinmiştir, kınanmıştır kardeşlerim. Taklitçi şer'i bir delile dayanmadığından, Allah ve Resulünden bir hüccete dayanmadığından dolayı, yani uyduruk ne varsa hepsini kabul ettiğinden dolayı kardeşlerim, adeta bir ölü insan gibidir. Hakka karşı kördür, sağırdır ve dilsizdir. Bu manada taklitçilik kardeşlerim yerinmiştir. Hangi peygamber olursa olsun, hangi Resul olursa olsun, geldiği kasabanın, o şehrin, o ülkenin insanlarına, şımarıklarına, ulularına tevhidi, Allah'a kulluğu, Allah'ın emir ve hükümlerini baş tacı edinmeyi onlara anlatıp bunlara davet ettiğinde, o kavmin uluları ve şımarıkları kardeşlerim, atalarını ileri sürerek, atalarının arkasına sığınarak Allah ve Resulünün emir ve hükümlerini reddetmişler ve böylece atalarını Allah'ın dininin, vahyinin önüne almışlardır. Böylece atalarını batıl yolda tutmuşlardır. Atalarını batıl yolda temize çıkartmışlardır kardeşlerim. Bakınız, Allah Zuhruf suresi 23. ayeti kerimede bize bunu haber veriyor. وَكَذَٰلِكَ مَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ ف۪ي قَرْيَةٍ مِنْ نَذ۪يرٍ إِلَّا قَالَ مُتْرَفُوهَا إِنَّا وَجَدْنَا آبَاءَنَا عَلَى أُمَّةٍ وَإِنَّا عَلَى آثَارِهِمْ مُقْتَدُونَ. Bakınız, Allah haber veriyor. Senden önce de hangi memlekete uyarıcı göndermişsek, oranın şımarık varlıklıları, doğrusu babalarımızı bir din üzerine bulduk, biz de onların izlerini izlemekteyiz dediler.
Bakınız Allah ayette apaçık bir şekilde söylüyor. Hangi Resul o kavme gittiyse o kavmin uluları ve şımarıkları, güçlüleri, kardeşlerim, zenginleri, servet sahipleri, sosyoekonomik ve siyasi anlamda güçlü olan bireyleri Allah'ın Resulüne muhalefet etmişler. Atalarının o batıl miraslarını öne çıkartarak peygamberleri reddetmişlerdir. Bakınız Allah bir başka ayetinde haber veriyor. وَاِذَا قِيلَ لَهُمْ اتَّبِعُوا مَا أَنْزَلَ اللّٰهِ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا. Onlara Allah'ın indirdiğine uyun, Allah'ın indirdiğine itaat edin denildiğinde hayır, biz babalarımızı üzerinde bulduğumuz yola uyarız derler. Şeytan onları kardeşlerim bakınız böyle sözlerle kandırıyordu. Lokman suresi 21. ayette Allah bize bu gerçeği ortaya koyuyor. Görüldüğü gibi eski kavimler peygamberler önünde atalarını ileri sürerek, onların arkasına sığınarak, onların batıl yolunu temize çıkartarak peygamberlerin ulvi ve mübarek davetlerini reddettiler. Onların Allah'a kulluğu davetlerini reddettiler. Allah ve Resulünün sözlerini ve hükümlerini reddettiler. Tek gerekçe kardeşlerim ataların taklidiydi. Ataları batılda taklit etmekti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim Mekke'ye geldiğinde Mekke'nin ulularına, o şımarıklarına ve avamına Allah'ın davetini götürmüş. Onları bir ve tek olan Allah'a kulluğa çağırmış. Onları tevhide çağırmış ve onları Allah'ın hükmüyle hükmetmeye davet etmişti. Onlarsa atalarını ileri sürerek, onların arkasına sığınarak, batıl yolda ve şirk yolda atalarına sahip çıkarak kardeşlerim en cahili bir tavrı ortaya koymuşlar. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı reddetmişlerdi. Bakınız Allah Araf suresi 3. ayette bu gerçeği ortaya koyuyor. İttebi'u ma unzile ileykum min rabbikum ve la tettebi'u min dunihi evliya qalilan ma tezekkerun. Rabbinizden size indirilene yani Kur'an'a, Allah'ın dinine, o şeriata uyun. Onu bırakıp da başka dostların peşinden gitmeyin. Ne kadar da az öğüt alıyorsunuz denilmekteydi. İşte görüldüğü gibi ayetlerin bize ortaya koyduğu gerçeklere baktığımızda Allah'ın Resulü onları Kur'an'a, Allah'ın Resulü onları bir vahye, Allah'ın Resulü onları bir kurtuluşa, Allah'ın Resulü onları bir cennete davet ettiğinde onlar şirk koşan bu uluları ve o şımarıkları putlarını öne çıkartarak, hevalarının peşinde koşarak, atalarını batıl yolda takip ederek kardeşlerim onları savunuyorlar ve peygamberleri reddediyorlardı. Bugün de aynı şekilde aynı zihniyeti, aynı aklı takip ediyoruz, görüyoruz kardeşlerim. Bugün körü körüne geçmiş ve günümüz atalarını taklit eden batıl yolda ve onları aynı zamanda hatalı fiillerinde, bozuk akidelerinde, İslam dışı adet ve geleneklerinde taklit edenler görüyoruz. Atalarının batıl sözünü İslam'ın önüne geçirenlere şahit oluyoruz. Allah'ın sözünün önüne geçirenlere şahit oluyoruz. Resul'ün getirdiklerinin önüne geçirdiklerine şahit oluyoruz kardeşlerim. Bu tarikat liderleri örneğin ve cemaat liderleri, parti liderleri, ilim öğretenler ve ilim öğreten hocalar kardeşlerim bugün ne söylerse söylesin, onlara müntesip olanlar onların sözlerini Kur'an ve sünnetin terazisinde tartmadan gözleri kapalı bir şekilde takip edip doğruluyorlar, tasdik ediyorlar. Onları bir yanlışta onaylıyorlar. Batıl yolda destekliyorlar kardeşlerim. Çünkü onlara göre onlar ulaşılması zor bir mertebede olan insanlar. Onların sözleri mutlak anlamda doğrudur. Tasdik edilmesi gereken insanlardır. Dolayısıyla onların sözlerini her bakımdan doğruluyorlar kardeşlerim. İşte bu davranışlar İslam nazarında batıldır. İslam böyle bir Müslüman birey istememekte. Müslümanları Kur'an'la sünnetin etrafında toplanmaya, delil üzerinde düşünmeye ve sözleri ve fiilleri yargılamaya davet etmektedir. Eğer bizler cahili insanların içine düştüğü ataları batılda taklit etmekten eğer bugün kınama yapıyorsak, aynı hataları da biz yapıyorsak, değerli kardeşlerim bunu gerçekten görmeliyiz ve kendimizi bu hatalardan muhafaza etmeliyiz. O halde en kötü taklitçilik ataların, babaların, efendilerin, liderlerin, hocaların sözünü
Allah'ın ve Resulünün sözünün önüne almakla ortaya konmaktadır. Delili terk etmek, hücceti terk etmek, alimlerin müttefik olarak ortaya koyduğu sözlerini terk etmek, kötü bir taklitçiliği öne çıkartmak, İslam'ın kabul etmediği bir davranıştır. Dinlerini, akidelerini, sözlerini, amellerini, ahlaklarını Kur'an ve sünnetin naslarına bağlayanlara, dayandıranlara selam olsun. Hayatını, sözünü, amelini, ahlakını Kur'an ve sünnetin hüccetine dayandıranlara selam olsun. Allah ve Resulünün yolunda giden müminlere selam olsun. Allah Subhanahu ve Teala bizi hakkı hak görüp ona tutunanlardan, batılı batıl görüp ondan sakınanlardan eylesin. Allah Subhanahu ve Teala bizi atalarını batılda, şirkte ve küfürde, masiyette, haramda ve kötülükte taklit edenlerden eylemesin. Barakallahu li ve lekum fil Kur'anil azim ve nefa'ni ve iyyakum bima fihi minel ayati ve zikril hakim. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullah li ve lekum ve lisairil muslimine min kulli zenbin festağfiruhu innehu huvel gafurur rahim. الحمد لله حمدا طيبا كثيرا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى أحمده وأشكره وأتوب إليه فاتقوا الله أيها المؤمنون وكونوا مع الصادقين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن خلفاء راشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين وعن التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين والمجاهدين ربنا ظلمنا أنفسنا إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Son okumuş olduğum ayeti kerimede Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyurmaktadır. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalık, vazgınlıkları sizlere yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. Akimisselam.